Республикӑри ҫӗр ӗҫченӗсем ҫанталӑк вӑрах типӗ тӑнӑран кӑҫал тухӑҫ сахалрах пулассине халех асӑрхаттараҫҫӗ. Хальхи сулхӑнпа хӑш-пӗр тӗлте ҫумӑр ҫуни те лару-тӑрӑва ҫӑлаймӗ. Типпе пула чрезвычайлӑ лару-тӑру йӗрки ҫирӗплетнӗ. Канаш, Вӑрмар, Тӑвай тата Куславкка тӑрӑхӗсенчи хуҫалӑхсем мӗн чухлӗ тӑкак тӳснине шутлаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов шар курнӑ уйсене ҫитсе курчӗ. Унӑн сӑмахӗпе Чӑваш Енре ҫак уйӑх варринче вырмана тухасшӑн. Хресченсем хӗрӳ ӗҫҫине мӗнле шанӑҫпа хатӗрленеҫҫӗ? Ирина Николаева каласа кӑтартать. Ҫак ыраш пусси хӑйне евӗр эксперимент. Сайран акнӑ культурӑран пысӑк тухӑҫ илме палӑртнӑ Пионер хуҫалӑхра. Ыраш ҫӑнӑхне ҫӑкӑр пӗҫерме вырнаҫтарасшӑн. Вӑтамран 50 центнер тухасса шанаҫҫӗ. Агрофирма Канаш тата Йӗпреҫ тӑрӑхӗсенче тыр-пул ҫитӗнтерет. Тӗллевсем пысӑк пулнине пытармаҫҫӗ кунта. Акана лайӑх хатӗрленсе ирттернӗ. Анчах чылай вӑхӑт ҫумӑр ҫуманни шиклентерет. Пӗлтӗрхинчен япӑх тухӑҫ илесшӗн мар. Пирӗн пурӗ 5,5 гектар ытла ҫӗр. Вӑл ҫӗрсем ҫинчен эпир ӳстеретпӗр тулӑ, ытти культурӑсем те, мӗнле культурӑсем кунта пирӗн? Ку эсир куратӑр, вика. Вика пирӗншӗн ҫӗнӗ культура мар, эпир ӑна уже пиллӗкмӗш ҫул ӳстеретпӗр. Кӑҫалхи тухӑҫа пӑхсан прогнозсем лайӑх темелле, мӗншӗн тесен хӑй вӑхӑтӗнче ҫумӑрсем те пулчӗҫ, хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ ҫумӑрсем сахалтарах. Ну, эпир шанатпӑр, ҫанталӑк памалла. Пӗр гектартан эпир 25 вӑтӑр центнер пуҫтарса илесшӗн. Республикӑра выльӑх апачӗ хатӗрлессипе аван ӗҫлеҫҫӗ. Хуҫалӑхсем курӑксене пӗр хут ҫулса пӗтернипе пӗрех. Мӗн чул кирлӗ выльӑх апатӗнчен 70 процентне хатӗрлесе ҫитернӗ силоссӑр пуҫне шутласан. Пурӗ 26 центнер кормовой единицӑпа шутлатпӑр ӗнтӗ пӗр хатӗрлемелле пулсан ӗне пуҫне кӑҫал уже 13 ытларах хатӗрленӗ. Пӗлтӗрхи юлашки юлнӑ апатсене шута илсен, кӑҫалхине хатӗрленине шута илсен выльӑх апачӗ республикӑра точно ҫителӗклӗ пулать тесе каласа хурасшӑн. Чӑваш Енре 550 пин гектар ҫинче тӗрлӗ культура ҫитӗнет. Ҫав шутра 320 пин гектар ҫурхисене, тепӗр 80 пин гектар кӗрхисене пухса кӗртмелле. Ҫав вӑхӑтрах чрезвычайлӑ лару-тӑру йӗрки ҫирӗплетнӗ тӑрӑхсенче типӗ ҫанталӑк мӗн чухлӗ шар кӳнине палӑртаҫҫӗ. Паянхи куна 40 ытла хуҫалӑх 200 миллион тенкӗлӗх тупӑш ҫухатнине ҫирӗплетнӗ, пӗлтереҫҫӗ ял хуҫалӑх министерствинчен. Уйрӑмах ҫуркунне акнӑ тыр-пул аталанайман. Кӗрхи культурӑсем лайӑх хӗл каҫса лайӑх аталанса пыраҫ паянхи кун. Ҫавӑнпа хуҫалӑхсене сӗнетпӗр ӗнтӗ пӗр хӑйсен кашнин хӑйӗн структуринче севооборотра пусӑ ҫаврӑнӑшӗнче те пӗр 30-40 процентран кая кӗрхи культура пулмалла мар. Пирӗн тӑрӑхра, ну, кӗрхисем лайӑхрах аталанаҫ. Ҫурхисем пирки каласа хӑварас пулсан маларах акнисем лайӑх аталанса пыраҫ, каярах юлса акнисем вӗсем как раз халь тырӑ тулнӑ вӑхӑт пырать. Ҫӗрсем типпе юлнипе ӗнтӗ йӗркеллӗ тулса ҫитеймест и тухӑҫӗ кӑшт сахалрах пулать кӑҫал тесе шутлатпӑр. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑшт сахалрах пулать. Вырмана хӑш-пӗр хуҫалӑхсем ҫак эрнерех пуҫласшӑн. Тепӗр эрнере вара республикипех тыр-пул пухма тухаҫҫӗ. Кунта юлашки ҫулсенче патшалӑх техника туянма пулӑшни витӗм кӳрет. Кӗрхи культурӑсене пуҫтарма уже хуҫалӑхсем тухаҫҫӗ тесе каласа хӑвармалла. 25-мӗш числосенче пурте, ну, 25-мӗш числосенче уже пӗтӗм республикипе кӗрхи культурӑсем пулса ҫитеҫ, вӗсене пуҫтарма тухмалла пулать. Элеваторсем, складсем, йӗтемсем пурне те хатӗрлесе ҫитернӗ. Йӗркеллӗ хуҫалӑхсенчен те кам хатӗрленсе ҫитермен, кӗске вӑхӑтра хатӗрленсе ҫитермелле. Техника хатӗр, комбайнсем те тата ытти те. Икӗ-виҫӗ эрнере вырмана вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Малтанхи пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх хуҫалӑхсем 750 пин тонна тыр-пул пухса кӗртессе шанаҫҫӗ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен чӗрӗк пай сахалрах. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Михаил Нагоркин, Игорь Ульянов.